Darío Gómez, el rey del despecho, falleció hace pocos minutos en Medellín tras varias maniobras de reanimación luego de sufrir un colapso súbito. El parte médico confirmó la muerte del cantante de música popular a sus 71 años de edad. El rey del despecho había nacido en San Jerónimo, Antioquia, para convertirse en una de las máximas figuras de la canción popular en Colombia y el mundo. Entre sus canciones más reconocidas se destacan Nadie es eterno en el mundo, entre comillas, y Si negabas que buscabas, entre otras. Paz en su tumba. Hola amigos, gracias por estar con nosotros. Recuérdense suscribir a este canal. Suscríbanse, gracias.